upon words, that blowing in the wind mean nothing, and that together, one by one, bridges, telephone wires, endless tunnels, a real fortress at a time of urgent clarity. I write for those who come down the river, crossing granite and darkness, and also for the search for their princes, about the change in the meaning of freedom I write, so that never again will there be birds stuck to a tree. I write about a hurricane that spins round and round and has no form yet, for a God who, when he comes, will eat hot dogs with me, so that there will be no gods anywhere. I write for a God that will rid us of all ruin and of its memory, though not of its constant struggle against wind and tide. Eduardo Embry also writes, for the day when large and small rivers alike stand on end, looking towards the clouds. Escribo palabras sobre palabras que dispersas en el viento no significan nada y que unidas una por una, puentes, hilos telefónicos, túneles interminables, verdadera fortaleza en tiempo de urgente claridad. Escribo por los que bajan por el río, traspasando pedernales y tinieblas, y también por la búsqueda de sus príncipes. Sobre el cambio de sentido de la libertad escribo para que nunca otra vez aparezcan pájaros pegados a ningún árbol. Sobre un huracán que gira y que aún no tiene forma, por un Dios que cuando venga comerá perros calientes conmigo. Para que no haya dioses en ninguna parte, escribo por un Dios que borre toda ruina y recuerdo. No así su constante lucha contra viento y marea. Eduardo Embry escribe también para el día en que los ríos grandes y pequeños queden paraditos mirando hacia las nubes. Gracias. A sort of small fish once ate a worm. A sort of worm got off with a maggot. A sort of maggot swallowed a molecule of hydrogen. A sort of molecule of hydrogen carried off a molecule of oxygen. One of oxygen, two of hydrogen, made a drop of water. A drop of water that fell one day on this shore. And once again there grew the grass trodden by the boots. Una especie de pescadito chico se comió una vez un gusano, una especie de gusano se mandó al pecho una larva, una especie de larva se engulló una molécula de hidrógeno, una especie de molécula de hidrógeno se cargó una molécula de oxígeno, una de oxígeno más dos de hidrógeno, hicieron una gota de agua cayó un día sobre esta orilla y comenzó a crecer otra vez. La hierba pisoteada por las botas. Then the monkey wrench looked a little more like itself and opened its mouth and narrowed the angles, boasting of its strength and destiny, and dictating notes to its most rusty airs, and wishing to strangle the theme gripped with its teeth the head of a nail, and levered it out, so the wrench looked a little more like itself. When it got a bit of a reputation for losing important points as an implement which pulls out implements with its teeth, fell from the gentleman's hand and crashed into what had been a fine piece of craftsmanship. And then he was able to speak just one word, and everyone seemed sorry, or at least the molecules loosened up a bit, when the monkey wrench opened its mouth and in its enthusiasm was taken for a crocodile. Entonces el alicate se pareció un poco más a sí mismo y abrió la boca y estrechó los ángulos, vanagloriándose de su fuerza y destino. Dictó apuntes a sus herederos más oxidados
y queriendo estrangular el tema, cogió con sus dientes la punta de un clavo e hizo palanca hasta sacarlo, pues el alicate pareció un poco más a sí mismo. Cuando tuvo cierta fama de perder puntos muy importantes, como artefacto que arranca artefactos con sus dientes, se soltó de la mano del Señor y arruinó de un golpe lo que antes era una artesanía fina. Puso entonces a decir una sola palabra. Todo el mundo pareció andar arrepentido y por lo menos se fueron aflojando las moléculas cuando el alicate abría su boca y al abrirla con entusiasmo era confundido por un cocodrilo. Was thinking about nailing in a nail, but instead of a nail to nail in with that hammer, he came across a screw. With the screw he'd found, he went off thinking about a screwdriver, but instead of a screwdriver to screw in that screw with, he came across a spanner. With the spanner he found, he went off thinking about a nut, but instead of a nut to tighten up with that spanner, he came across a nail. With that nail he found, he went off to get that hammer he once found, but instead of a hammer to nail in that nail with, he came across a moneylender who'd already priced the hammer and put it on the market. This poem is dedicated to Kino, this cartoonist, Spanish cartoonist. Con el martillo que se había encontrado, se fue pensando en clavar un clavo, pero en vez de clavo que clavar con ese martillo, se encontró con un tornillo. Con el tornillo que se había encontrado, se fue pensando en un atornillador, pero en vez de atornillador con que atornillar ese tornillo, se encontró con una llave francesa. Con la llave francesa que se había encontrado, se fue pensando en una tuerca, pero en vez de tuerca que atornillar con esa llave, se encontró con un clavo. Con ese clavo que se había hallado, se fue en busca de aquel martillo que una vez se había encontrado, pero en vez de martillo con que clavar ese clavo, se encontró con un usurero que ya le había puesto precio al martillo y lo ofrecía en el mercado. Thank you very much for this.